Pwy wyt ti? Eiri dwi. Bethan dwi. Eirian dwi. Awen dwi. Sgen ti deulu? Oes, mae gen i ddau o blant. Oes, mae gen i bedwar o blant. Mae gen i ddwy hogan. Nag oes, does gen i ddim plant. Sgen ti anifeiliaid anwes? Nac oes, does gen i ddim anifeiliaid anwes. Oes, mae gen i bysgodyn aur. Mae gen i gath. Nag oes, gen i ddim anifail anwes. Be ges di i frecwast heddiw? Ges i granola i frecwast. Mi ges i dost efo mêl. Mi ges i fanana i frecwast. Ges i wy ar dost i frecwast. Lle nes di fynd i'r ysgol? Es i i'r ysgol ym Mhontypridd. Mi nes i fynd i'r ysgol uh, ym Mhwllheli. Mi nes i fynd i'r ysgol yn yr Wyddgrug, Ysgol Maes Garmon. Es i Ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst. Lle es di dros y penwythnos? Es i i barti pen-blwydd. Mi nes i aros adra dros y penwythnos. Mi es i i Gaerdydd dros y penwythnos. Es i i Fangor i siopa dros y penwythnos. Be nes di ddoe? Nes i yrru i'r gogledd ddoe. Mi nes i fynd i'r gwaith ddoe. Mi nes i fynd i'r farchnad ddoe. Ddoe, ro'n i yn y gwaith. Sut oedd y tywydd ddoe? Roedd y tywydd yn ddiflas ddoe. O, roedd hi'n ofnadwy ddoe. Roedd hi'n bwrw glaw yn ofnadwy ddoe. Roedd hi'n stormus iawn ddoe. Be oeddet ti'n licio wneud pan oeddet ti'n blentyn? O'n i'n licio darllen pan o'n i'n blentyn. Ro'n i'n licio chwarae pêl-droed. Pan o'n i'n blentyn, ro'n i'n licio dawnsio bale. Ro'n i'n licio chwarae yn yr ardd. Be doeddet ti ddim yn licio wneud yn yr ysgol? Do'n i ddim yn licio mathemateg yn yr ysgol. Do'n i ddim yn licio Ffrangeg. Do'n i ddim yn licio chwarae hoci yn yr ysgol. Do'n i ddim yn licio coginio yn yr ysgol.